Pamiarsa, sajeroning nganutin panglimbakan jaman, napi malih sane sampun ketah wantah ngandelang teknologi, janten ngawinang para yayah rena patut mlajahin teknologi mangda nganutin jaman antuk nuntun anak alitipun. Ketua TP PKK Provinsi Bali, Nyonya Putri Swastini Koster, taler maosang, yening sakadi aab jagat sakadi mangkin, anak alit sampun uning indik kawentenan gawai utawi gadget. Kakantenang anak alit dangan pisan mlajahin teknologi, punika mawinan sajeroning nyelehin saha nureksain parindikan inucap. Yayah rena taler sida nganutin panglimbakan jaman antuk mlajah teknologi. Kawagedan antuk nganggen teknologi daat kabuatang, nanging para yayah rena sampunang lali indik disiplin miwah etika pinaka dasar ngwentuk karakter anak alit. Yening tan sida wicaksana antuk nganggen teknologi, janten mawasana kaon majeng para anak alit. Parilaksana miwah tata susila pinaka dasar anak alit sane kaselehin becik olih para yayah rena. Yadiastun ri tepengan sakadi mangkin, panglimbakan teknologi daat ageng, nanging sampunang lali indik budaya pinaka krama Bali. Parindikan inucap sida kakawitin saking alit, sakadi tatkala manyapa sareng semeton luire nini, biang miwah pekak. Nyonya Putri Swastini Koster taler ngelingang samian para yayah rena milenial, mangda setata ngicenin peplajahan indik kepercayaan diri sane patut. Sampunang para yayah rena maosang sane ten manut, yayah rena sida ngicenin motivasi pengembangan bakat majeng para anak alitipun. Dane ngejantenang yening kepercayaan diri sampun sida katumbuhang wit saking baga kulawarga, janten para anak alit sida limbak ring pasawitran, malarapan ngamargiang tetuek maagama. Bali Travel News nguningayang.